Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Финансон ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фарстытӕ. Мӕскуыйы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕхсӕнхицауадон къамисы рабадт. Транскам дарддӕр дӕр у хгӕд. Ӕвзӕр боныгъӕдтӕ хъыгдарынц автотрассӕйы куыстӕн. Стыр митуардмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ куыст нӕ къуылымпы кӕны. Автотранспортон управлени кусы иудадзыг. Цхинвалы администрацийы къухдариуӕгад хайад райста Сталинграды тохтыл 80 азы сӕххӕсты фӕдыл Волгограды мадзӕлтты. Президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы Федерацийы. 8 февралы паддзахады сӕргълӕууӕг хайад райсдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицауадон къамисы 11-ӕм рабадты. Уым уынаффӕ цӕудзӕн 2021-2025 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕныны, республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты нысанӕн 2023 азы уӕрӕсейаг финансон ӕххуысы фарстытыл, инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны ӕмӕ ӕндӕр фарстыты фӕдыл. Транскам дарддӕр дӕр у хгӕд, мит йӕ уарынӕй не рлӕууыд ӕхсӕвы дӕр. Фӕндаджы хуссар фарс мит уарыд абон дӕр. Сӕрмагонд службӕтӕ кусынц йӕ асыгъдӕг кӕныныл. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ абон дӕр Транскавказы автомагистраль нӕ байгом уыдзӕн. Мит кӕй уары ӕмӕ зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, автомагистраль ӕхгӕд кӕй ӕрцыд ӕзнон. Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр стыр мит кӕй уары, уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн транспортон бастдзинад нӕй. Хӕхтыл ӕруарыд стыр мит ӕмӕ йӕ бӕрзӕнд у ӕрдӕг метрӕй фылдӕр. Зӕйтӕй рацӕуынӕй тӕссаг кӕй у ӕмӕ фӕндагыл ӕдасӕй цӕуӕн кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд фӕндон, зӕгъгӕ, цалынмӕ боныгъӕдтӕ фӕхуыздӕр уой, уӕдмӕ уал фӕндаг сыхгӕнын. Ведутся консультации соответствующих служб о возможности открытия дороги, но сегодня дорога открыта не будет. Завтра будем работать по прогнозу, как будет у нас со снегопадом. Ночью обещают снег, но днем снегопада не будет. В связи с этим, если мы получим рекомендации лавинщиков, что безопасность проезда будет обеспечена, то Транскам будет открываться. Фӕндагон службӕтӕн митуард фадат нӕ лӕвӕрдта фӕндӕгтӕ ссыгъдӕг кӕныны куыстмӕ ӕрывналынӕн, фӕлӕ мит йӕ уарынӕй куы фӕлӕууыд, уӕд кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой фӕндаг сыгъдӕг кӕнынмӕ, ныккалдтой ма йыл сӕрмагонд реагенттӕ дӕр. Дорожные службы выполняют свою работу, чистят дорожное полотно. В принципе, на Югостинском участке дороги оно уже очищено. На северной стороне до сих пор продолжаются работы. Я думаю, что тоже будет очищено дорожное полотно. Все будет зависеть от того, как у нас будет со снегопадом. И к утру мы будем иметь какой-то ответ по открытию Транскавказской магистрали. Министрады ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу зӕйтӕ рацӕуын кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы зымӕг хӕхтыл ахӕм стыр мит ӕруарыд фыццаг хатт. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Республикӕйы стыр мит кӕй уары, уый фӕстиуӕгӕн бӕрӕг фӕфылдӕр хӕрзарӕзтады управлениты ӕмӕ фӕндагон службӕты куыст. Уыдон архайынц куыд Цхинвалы уынгты, афтӕ районтӕм фӕндӕгты дӕр митӕй асыгъдӕг кӕныныл. Автотранспорты управленийы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц штатон режимы. Нӕ республикӕйы ныр дыккаг бон уары мит. Горӕт Цхинвалы уынгтӕ асыгъдӕг кӕныныл кусынц горӕты администрацийы цур хӕрзарӕзтады управленийы митсыгъдӕггӕнӕн техникӕйы авд иуӕджы. Уынгтыл ӕмӕ тротуартыл калынц цӕхх ӕмхӕццӕ змис дӕр. Снегоуборочный машиналар кусӕртӕ райсом 5 сахатыл рахызтысты мӕ уынгтӕ хафтой. Цыппар нӕм кусы дыууӕ погрузчикы ӕмӕ дыууӕ та джесибитӕ. Уыдон та тротуартӕ хафынц. Реагенттӕ дӕр калӕм. Куы руарын байдайа, уӕд иу сахат, сахат мӕрдӕг фӕстӕ та сӕ нӕмӕгӕй калын хъӕуын байдайа. Уӕлдӕфы хъӕрмад ӕппынӕдзухӕй кӕй ивы ӕмӕ стыр мит кӕй уары, уый бӕрӕг зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны шофыртӕн дӕр ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Ацы рӕстӕг уӕлдай вазыгджындӕр у шофыртӕн. Ӕвзӕр боныгъӕдты сӕ алчи нӕ феххӕст кӕны ӕдасдзинады нормӕтӕ ӕмӕ тӕссаг вӕййы фӕндагон-транспортон цаутӕ ӕрцӕуынӕй. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕппынӕдзухӕй сӕ хъус дарынц фӕндӕгты уавӕрмӕ ӕмӕ шофыртӕн уынаффӕ кӕнынц, цӕмӕй ӕххӕст кӕной тагъдады режим ӕмӕ хъахъхъӕной дӕрддзӕг. Стыр митуарды фӕстиуджытӕ аиварс кӕныныл кусынц республикӕйы районты дӕр. Стыр мит кӕй уары, уымӕ нӕкӕсгӕ республикон автомобилон фӕндӕгты уавӕр у стабилон. Фӕндӕгтӕ сыгъдӕг кӕны паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. Транспортон бастдзинад ис ӕппӕт районтӕм дӕр. Митуард не рурӕдта республикӕйы цӕрӕн пункттӕм ӕхсӕнадон транспорты куыст, фехъусын нын кодтой автотранспортон управленийы. Синоптикты бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм боныгъӕдтӕ ахӕсдзысты къуырийы кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕвар Гасситы Знауыр фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Абхазы ног снысангонд минӕвар Алхаз Квициниимӕ. Уый фӕдыл хъусын кӕны Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны минӕварады пресс-службӕ. Фембӕлды дзырд цыд дипломатон мисситы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фарстытыл, афтӕ ма дыууӕ бӕстӕйы цымыдисгӕнӕг фарстытыл дӕр. Гасситы Знауыр арфӕ ракодта Алхаз Квицинийӕн, ахӕм бӕрзонд паддзахадон бынатмӕ кӕй снысан кодтой, уый тыххӕй, ӕмӕ загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ йӕ куысты. Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гено радзырдта Волгоградмӕ йӕ балцы тыххӕй. Уым уый хайад райста Сталинграды тохыл 80 азы сӕххӕсты фӕдыл мадзӕлтты. Йӕ балцы рӕстӕджы йын уыд хӕларадон бӕстӕты делегацитимӕ фембӕлдтытӕ. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой артисттӕ дӕр. Сӕйраг мадзӕлттӕ уыдысты Мамаев Курганы. Балцы фӕлгӕтты фембӕлдтытӕ уагъд цыд белорусаг делегаттимӕ. Дзырд цыд дывӕрсон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты Сталинграды сӕрыл тохы хайад чи иста, уыцы ветерантимӕ дӕр. Нас ждал концерт, и перед концертом выступил Владимир Владимирович Путин, поздравил всех граждан и России, и Волгограда с победой на Сталинградской, в Сталинградской битве. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ ма Волгоградмӕ ацыд горӕты администрацийы фӕсивӕд, культурӕ ӕмӕ спорты фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Тасойты Игорь дӕр. Уый дӕр хайад райста бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Хуссар Ирыстонмӕ хуынд ӕрцыд музыкалон конкурс «Славянский базар»-ы хайад райсынмӕ дӕр. Так как мы города-побратимы, мне еще после того, как я приехал, просили, значит, мы можем сделать, значит, для начала, просили, давайте проведем Дни Южной Осетии, допустим, 2-3 дня Дни Южной Осетии в Волгограде, чтобы, ну, концерты, выставочный зал какой-то нашей галереи, самое, чтобы наши художники выставились. Къадзты Гино куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис Хъырымы ӕрдӕгсакъадахы горӕттимӕ ӕмгуысткӕнынад сфидар кӕнын дӕр. Сухумы горӕт бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссын. Мадзӕлттӕ уагъд цыдысты Сталинграды сӕрыл тохы 80 азы сӕххӕсты цытӕн. Хуссар Ирыстон сӕ хайад райсы ӕрвылаз дӕр. Ацы аз мысӕн мадзӕлтты хайад райста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин дӕр. Четхъоты Регина, Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ацы бонты банысан кодтой Зонады бон ӕмӕ ма Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты сырӕзтыл 101 азы сӕххӕст дӕр. Нӕ исӕн къордтӕ дарддӕр дӕр ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнынц зонад-иртасӕн институты ахуыргӕндтыл. Уыдон дарддӕр кӕнынц институты историйы хъӕзныг традицитӕ. Думается, что траектория развития любого человека определяется генами. Именно гены говорят нам о том, чем мы будем заниматься. Ну и, конечно же, воспитание, общество, семья. Именно удачная комбинация генов и воспитания дает какой-то результат. Хъомылад куыд ахуырады иу хай, афтӕ алы адӕймагӕн дӕр фадат дӕтты царды раст хъӕзныгдзинадыл ныххӕцынӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у зонад-иртасӕн институты хистӕр зонадон кусӕг, экономикон зонӕдты кандидат Къӕбысты Мария. Ацы хъуыддаг ӕмӕ цы ӕхсӕнады рӕзт, уыдон аскъуыддзаг кодтой йӕ дарддӕры хъысмӕт дӕр. Йӕ мад уыд сгуыхт ахуыргӕнӕг, йӕ фыд автомобилон скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг. Йе мкъорӕнты хсӕн зонады доктортӕ ӕмӕ кандидаттӕ, уӕлдӕр категорийы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ. Мария сызгъӕрин майданыл каст фӕци горӕты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола. Уый фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ каст фӕцис сырх дипломыл. Именно в ВУЗе, в Северо-Осетинском государственном университете, где я училась на экономическом факультете, именно там у меня происходит знакомство с наукой благодаря моим преподавателям Галазовой Светлане Сергеевне, Хурумовой Тамаре Гавриловне и другим преподавателям, которые вовлекали меня в научно-исследовательскую работу через НСК. То есть я не помню, чтобы хоть одно заседание НСК проходило без моего участия. Я всегда готовила доклады. 1999 азы Къӕбысты Мария ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдта Тыбылты Александры номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. 2004 азӕй 2010 азы онг та куыста хъомыладон куысты фӕдыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректоры хӕдивӕгӕй. Уыцы аз ма кусын райдыдта зонад-иртасӕн институты дӕр. 2011 азы Цӕгат Ирыстоны бахъахъхъӕдта кандидатон куыст ахӕм темӕйыл: Агросӕудӕджерадон рауагъдад сӕндидзын кӕныны организацион-экономикон механизм. И учитывая то, что у нас Южная Осетия всегда считалась с территорией с благоприятными условиями для ведения сельского хозяйства, сельское хозяйство как основа продовольственной безопасности страны будет наиболее эффективно в каком плане, то есть применимо на практике. То есть если я, например, какие-то предложения сделаю для нашего правительства по эффективному ведению сельского хозяйства, я думаю, что это более насущно, чем какая-то другая тема. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институт рацыд даргъ ӕмӕ вазыгджын фӕндагыл. Ис дзы бирӕ ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын зонадон кусджытӕ. Ацы хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис республикӕйы къухдариуӕгад фӕстаг рӕстӕджы институтмӕ цы хъусдард здахы, уымӕн дӕр. Приток молодых кадров вот в то время был не такой, как сейчас. Ну, понятно, что любому человеку хочется получать достаточно хорошую заработную плату, не думать о материальных каких-то проблемах, а просто сидеть и работать и проводить какие-то исследования. Соответственно, если есть материальное стимулирование, то и приток молодых в науку будет. Йӕ хистӕрты хорздзинӕдтӕ дарддӕр кӕны Марияйы фырт дӕр. Уый ахуыр кӕны Мӕскуыйы информацион технологиты зонад-иртасӕн институты. Йӕ архайды рӕстӕджы, йӕ фадӕттӕй пайда кӕнгӕйӕ, уый парахат кӕны ирон ӕвзаг дӕр. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн мит. Дзауы районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд, бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн мит. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 0, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.